jõujõu , see on tore , aga täna me siis mängime Outlast kahte . ja enne kui te kindlasti hakkate kommentaariumisse küsima , et kus sa 2 nädalat olnud oled , on ju , siis lähiajal on tulemas siis uudiste video , kus ma räägin nagu kõiki siukest asja , mis on toimunud ja hakkab toimuma , eks ole . et jääge seda kindlasti ootama , kes tahavad teada , kus ma olin . ja nüüd me mängime siis Outlast kahte , Tupac Style . noh , ma ei tea , Tarhak Style siis või  igatahes , nüüd on pikem jututa play demo . nüüd on see demo , Outlast ka demo siis , eks ole . sest päris mäng tuleb välja mingi . millalgi . igatahes , welcome to the Outlast 2 demo . You are Blake Langerman . Langerman , a cameraman working with your wife Lynn . The two of you are investigative journalists . Willing to take risks . And dig deeper to uncover the stories no one else will dare touch. You are following a trail of clues that started with the seemingly impossible murder of a pregnant woman known only as Jane Doe. The investigation has led you miles into the Arizona desert, to a darkness so deep that no one could shed light upon it. And the corruption so profound that going mad may be the only sane thing to do . päris kihvt nagu sissejuhatus . nii , aga continue ja vaatame , mis siin saama hakkab . Kas me ehmatame ? Kas me ei ehmata ? hoopis ei juhtu . Obama luubid pähe . noh . HD , ei ole . no nii , vaatame , mis siin saama hakkab . Kaamera . no mis see kaamera teeb ? normaalne . okei . Lind on naine siis või ? Anyways . Very nice . mis siin on või ? okei . mis see on või ? I'm lost and hurt. Normaalne . keegi on uksele tabalukku ette pannud . Hello . For fuck's sake . okei , ma ei näe mitte kellegi . Hallo . Peaks mainima , et sa oled surnud . Läheme ära . ma juba mõtlesin , et keegi on raudselt siin . kuradi pulk raisk . What the fuck , mate ? What the fuck you on about , mate ? What the fuck are you on about ? You fucking cock . issand , kui suur arakas . That wasn't quite normal, I suppose. Belarusi ref ei ole nii. Mis siin on? Mis sa tatsad seal off ? laste pildid vä ? see ei ole üldse ju vä ? kas ta enne siia sisse ei tulnud vä ?
küllap siis mitte. No mais. Mate, fuck off. Normaalne. Tere. Üks on kõndis siin enne. Shit is cheesy. Mul on väga halb aimus sellest jamast siin. Ma parem jooksen. Normaalne. Nüüd kukku mingi trepis ka alla või? No mis siin on? Nema ei on seda sees igaks juuks. Tuli, nii. Okei, see on keegi tapetud, ma eeldan. Surnud lapsed. See ei ole normaalne. See ei ole kui üldse normaalne. Oh, kiik kobune. See pole üldse jube. Mis see? Mis sa räägid? Siit on praudse pidega päeva. For fuck's sake. Jälle hakkab see oma pihte. Jälle mööda mingi tunnelid ja mingi hull jamane. Ma ei tea, ma pahad sise tunda järgi praegu. No siin ainult ühele poole saake minna. Ei. Meda. Ja ne hachu. Läheme rotu ära. Fucking. Kontrol. Mingi kuradi must tilulilu oli seal. Oh, patarei. Ma ei tea, lähme siia või? Ma ei teagi. Oh, oota. Eesti on ka siin või? Oi, kui ära. Miks saarema nii lapik on? Normaalne. Tundub, et kõik on peal. Normaalne. Hea töö. Nii. Las ma arvan. Siin juhtub midagi väga paha kohe. Katsume juba uksed üle. No nii. Kell on... Kell tiksub või? Wow. Jälle keegi läks, ma nägin. What the fuck? Laeme ära igaks juks. Ei saa või? Mis asja see on? Ma tean siit tuleb midagi olba. Ma tean seda. Okei, loe. Mida ma teen?
näpukõrbed silma omale ka. Oh, mine õnni. Silm peast välja. Mida kanni, mis asi see? Ma ei... See ei ole normaalne, jah. Hello. Jessica. Tädro, amma, päästän suu. Või siis mitte. Okei, mul aitab. Fuck. Okei, siellä. Lähme ära. Jooksud. Oh. Hüppi üle. Jee. Kuidas sa nii saamat oled? Okei. See oli päris jube. See oli väga jube. Igatahes. Kui te saate, et ma teeks siis terve mängu läbi, kui see välja tuleb, siis kindlasti pange like. Kui video meeldis, subscribe, kui tahate veel näha. Ja näeme siis järgmises videos. Davai, tšau!